Cêk bin, cêk nîbin, yo luy yo verg bên. Luy yo ruej yo dew ra vîyerena ra, onîyena eke yo malik kurkê xu veta dara aliqna ho desmaj ken. Luy şina kurkê malik gena dona xu ra û cehde xu dewam kena. Zaf tay çi şina raşt yo verg yena. Verg onîyon luy ra von, waka luy, ena kurka weş tu ça ra arda? Hela bi mi ez xu ra id. Luy vona, vergo bira, wulay nîdona tu, mi xu rê viraşta. Verg von, e, senî viraşta? Hela mi rê zî heb viraz. Luy vona, e, vergo bira, la gereka 40 heb mêşne biwê. Heya 40 heb mêşne çinê ya nêşkena viraz, şu mi rê 40 heb mêşne biyar qulê mi rê war ik, ez tu rê kurk viraz. Verg vereka şin mêşno an qul ra kên war, vereka von, se bi waka luy, zehf mend? Luy vona, tay mend, ti biyar. Mêşne çorasin iz an qulê luy ra erzon war, von, waka luy, se bi, nîqedîya? Luy vona, tay mend, guejekay tenik mend. Hela bo baş, hîn çin, mi rê biyar ez guejekino ez viraz. Vona, wula mêşne çin, la en cîyer id yo kelo karmijin est. Luy vona, e, tamam, şu mi rê o kel iz biyar, ez guejekin tu îra viraz. Verg şin o kel karmijin iz an qulê luy ra kên ra, von, waka luy, tu seke? Tu nîqedna? Luy vona, ti uca ra bitexsîn vergo pîs. Çê bayî pîrîk tu kurk do xu ra, tu kurk dên xu rê, kurk tu rê çi lazim? Verg binêk vinon, von, e, wula luy, ez gerek ena tu het nîvêrt, ez o îta bieton. Vinon nîvinon lu qula xu ra nîvejena teber. Şin yo kuy an zere kuy vejon, kerro kên kuya û sêr qulê luy aliqnon. Hewa don a kuy, kuy şon tî, yo sot tera vejon, luy vereka vona qey wula verg hema zot ho uca vêr berî d ay nîvejena teber. Luy terson xu ver zere qula xu d bena wişk, ge ser mirena, mi ra zûr Homey ra raşt, mi uca ca verda ez omîya.